Дүрбэн бэрхэ: гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Шагайн морин тала. Холые ойртуулдаг, харие нэгэдүүлдэг, хазаар дараа хатартай морин эрдэниин нэрэтэй түрүүшын урилдаан. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад. Амар сайн, эрхим нютагаархид. Сарюун элдин дээдэдэм салгидам байдаг Һүн далай таһалдашагүй булагайнгаа сагаан эдеэн хүндын дээжээр, аяга сайгаа алда хадагтайгаар золгон абабабди хүндэтэ манай айлшадые. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, Сагаан һараар танаа амаршалан, «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадаяа эхилхэмнай. Үргэн буряад дайдада үнэр баян ажаһуудаг албата улад зондоо амар мэндэ! Байгал далайе эрьедэ һуудаг загууша зондоо амар мэндэ! 2025 он Росси доторнай эхэ ороноо хамгаалагшадай жэл гэжэ соносхогдоо. Тиимэһээ наадамнай эрхим хүндэтэ бүһэтэйшүүлэй дунда, илангаяа сэрэгэй алба гараһан эрэшүүлэй дунда үнгэрхэ. Мүнөө, хүндэтэ радио шагнагшад, түрүүшын шатамнай эхилхэнь, түрүүшын шатамнай хадаа танилсалга болоно. Зай, мүнөө манай Ойхоной бүдүүн бэрхэ хүбүүд эндэ ерээд байна. Бэеэ таниулыт, мэдүүлыт. Эхилэгты даа, манай Ойхоной хүбүүд. Сайн байна. Би Ойхоной, нэрэмни Владислав, фамили Бумбошкин ба. Наһан. Тиигээд лэ даа энэ жэлдэ, могой жэлдэ барандаа бүгэдэ хуу буряадууд һайн ябаял даа. Хуу һайн һанаан дээгүүр, бэе тамир һайн, мүнгэтэй олзотой, зондоо туһатай ябаял даа. Владислав Матвеевич, таанай энэ эжы баабайе дурдаха, нютагаа дурдахаяа мартаад байнат. Эжы баабайе тиигээд минии болоходо нютаг Ойхон, тиигээд лэ бүдүүн баян, хуу һайн, зониинь һайн, зомнай хуу хадуунууд барандаа һайн ябаг лэ даа. Нютаг хуу, манай нютаг хуу һайн, хуу зониинь мүнгэ алтатай, хуу зондоо һайтай, хуу зугаатай ябаг лэ даа. Сайн байна, хүндэтэ нүхэдүүд. Би Степанов Володя, багаша наһатай, 90 наһатай, нохой һайхан жэлтэй, буряад аһанай Ольхоной хүбүүн би, Эхирид. Но, танда Сагаан һараар, шэнэ жэлээр амаршалнам. Мүнөө Ольхонын ерээд, Улаан-Үдэ хото, нүхэртэеэ, Вячеслав Бумбошкинтай энэ наашаа ерэжэ, танаар зугаалжа байна. Владимир Табинаевнай мүльһөөр гараад, Байгал түргэдэжэ ерээ. Поэтому мүнөө болоходо һаяар сон. За, һайнууд даа. Мүнөө тиигээд энэ шанга бэетэй, түгэ зэгээн бодолтой, үнэр баян, һайн һанаатай, бэрхэ Бэшүүрэй аймагай хүбүүдээр танилсая. Би Сэбэжэдэй Муходайн үдэ һадаһан гээшэб. Сэбэжэдэй Муходай Бодонгууд угай ганса хүбүүтэй байһан Сэдэнжаб. Амгаланта нютагай. Хайрангын эбэрһээ һамга абажа, Дашиева Жүгдэрма гэжэ. 11 үри хүүгэдтэй болоһон байна. Долоон хүбүүдтэй, дүрбэн басагатай. Эгээ ехэ ахамнай 41 оной Самбуу Гармаевич пограничнигоор алба хэһэн, Уссурийск тэрэ руу. Би хоёрдохи хүбүүниинь 47 оной, уһан сэрэгтэ ябаһан би. 52 оной Эрдэни Эрхүүгэй тайга соо ракетный полкдо алба хэһэн би гэжэ хөөрэдэг. 55 оной Батожаб сапёр, 57 оной Баяр Монголдо алба хэһэн. Тиигээд одхон хүбүүмнай 64 оной институт дүүргэхэдээ тэрэ военный кафедратай байһан, офицер болоһон. 2 һара тэрэ алба хээд, офицер болоод, мүнөө уже 64 оной нёдондо СВО-до ошохо гэхэдэнь уже 60 хүршөөд гээд табяагүй һэн. Тиимэл даа манай. Булта армида алба хэһэмди, хүбүүдүүд. Зай, саашаа ябаябди. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ Буряад ФМ радио соносогшод. Би хадаа Бэцүүрэй аймагай Дунда Харлангай Дашиев Сергейн гансахан хүбүүн Александр Дашиев гээшэб. Тиигээд энэ һайхан дэмбэрэлтэй үдэр энэ студи соо ерээд, та бүгэдэнөө Сагаан сарын, Сагаалганай найр наадаар амаршалжа, дэлхэйн эгээл һайниие хүсэнэб танда. Тиигээд мүнөөдэрэймнай дамжуулга алба сэргэн зорилготой байна. Тиигээд би 2012-то, 2013 ондо алба сэргэндэ ошоод ерэһэн байнаб. За. Зай, хүндэтэ манай хабаадагшад, мүнөөдэр буряадайнгаа ёһо заншалаар бэе бэетэеэ дүтөөр танилсажа, хэмнай ямар нютагай гээшэб, ямар угай гээшэб, иигэжэ түрэһэн үдэһэн тоонто нютагаа дурдан манда хөөрэжэ үгэбэ гээшэт. Иигээд танилсаһанайнгаа һүүлдэ буряад зон гээшэ, буряадхан таламнай уужам даа, түрэл гаралшье боложо болохобди. Бэшүүрэймнай аймагай, нэгэ аймагай гэхэдэшье ямар гоё хоёр нютаг аялга гаргаһан, мүнөөдэр иимэл хэдэн аялга гаргаһан ехэ һонин наадан болохо гэжэ найдагдана. Мүнөө иигээд танилсаа хадаа саашаа блиц урилдаан гээд 10-10 асуудалнуудта таанад харюу үгэхэ ёһотойт. Мэдэгмаа, эхилэебди. Зай, Ойхонойнгоо аймагай бүһэтэйшүүлдэ асуудал һурахамни. Бүһэтэйшүүлһээ асуудал һурахамни. Түрүүшын асуудал нэгэ жаа бэлэнхэн байха. Алдар солын дүүрэн кавалер танай аймагһаа гарбалтай. Хэлыт даа, хэн бэ? Семён Батагаев. Энэ хүмнай ямар нютагһаа гарбалтай болоноб? Тэрэмнай Зама үнгэрэн, Зама үнгэрэн, ну, үнгэрэн болоёл даа. Тиигээд тэндэ, тэндэхи хүн, тиигээд лэ даа, өөрөө энэ Усть-Баргузинһаа золдоо ябаһан, эндэһээн дайнда ябаһан. Тиимэ. Аха, ну, Буряад оронһоо. Буряад оронһоо. Тиимэ даа. Аха, тиимын тула эндэ Илалтын хүшөөдэ нэрэнь һиилэгдээн. Энэ манай буряад Улаан-Үдэдэ. Тиимэ, тиимэ. За, һайн даа. Саашань, Сталинград хото город-герой гэжэ нэрэ зэргэ хэзээ зүүгээн байнаб? Тэрэниие һанаха гүт? Когда город Сталинград получил высокое звание город-герой? Тиигээд 43 ондо, после Сталинградской битвы. Буруу болоно, үшөө шэбшыт даа, аха. Аха. Город-герой гэжэ нэрэ хэзээ зүүгээн байнаб? 1965 ондо. Аха, зүб, зүб. Зүб хэлэбэт, аха. Та түүхэ юумэ һайн мэдэхэ байхат. За, бэрхэ. Саашань шагнагты даа. За, энэ хүндэхэн асуудалнууд байна гү даа. «За Волгой для нас земли нет» гэһэн үгэнүүдые хэн бэшээн байнаб? Энээнэй авторынь хэлэхэ хэрэгтэй. «За Волгой для нас земли нет» гэжэ. Аха, Владимир, та һанана гүт? Аха, хэн хэлэһэн байнаб? За. Шэбшэхэ гүт үшөө? Саашань ябуулъя. Саашань. Сталинградай байлдаан хэзээ дүүрээн байнаб? Хэды ондо? Сталинград тэрэ юун гү? Сталинградская битва, аха. Аха, 43 ондо. Тиимэ, зүб, ехэ зүб хэлэбэт, аха. Сталинградаймнай байлдаан 1943 ондо февралиин 2-то дүүрээн байна. За, толгойгоо хүдэлгэжэ байна гүт? Аха. Аха. Хэды хоног соо тулалдаан болооб тэндэ? Хэды хоног соо болоон байнаб тулалдааниинь? Так. Ойлгонот, аха? Ойлгоно, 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 аха. Аха. Бидэ барандаа яаха ёһотойбди или? Үгы, энэ Ойхоной ганса бүлэгтэ. Аха. Так. 2-3 һара. 2-3 һара бэшэ, бэшэ, бэшэ. Тиигээд, ну, 2-3 һара яахадаа байза, хүлеэт. 200-гаад үдэр бшуу гү? Тиимэ. Аха, ойро, ойро хэлэбэт, аха. Аха, аха. 200 үдэр. Тиимэ, тиимэ, аха, 200. Зүб лэ даа. Аха, саашань иимэ асуудал байха. Мамаев курганай үндэрынь нэрлэгты. Хэды метр болоноб? Хэды метртэй? Владимир, та? А? 100 метр. Но, 100 метр, 100 гара. 150. 150 бэшэ. Но, 100-да ойро, 102 метр. 102 метр. Аха. За, тиигээд саашань хүлеэгээрэгты. Эндэмнай видео буулгажа байна. Аха. Аха. Хуу гоёхонууд, бэрхэнүүд, һайханууд манай хүбүүдүүд. Ойхон аймагһаа хэды хүбүүд дайнда ошоһон байнаб? Та өөрынгөө энэ аймагай түүхэ баһа мэдэхэ ёһотой байха ёһотойт. 800. 800-гаад. 800-гаад хүбүүд ошоһон, аха. Ойро хэлээд, аха, зүб. За, үшөө нэгэ асуудал байна, аха. Ойхон аймаг юугээр энэ ехэ Эсэгын дайнда туһа хүргэһэн байнаб? Амалиар. Полным ответом һайнаар хэлыт. Аха, тиигээд загаа бошко бошкоор ябуулаад, тоноор, тоноор. Лэ тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Далайн зөөрэ. Аха. 70 000 тонна загаһа эльгээһэн байна. Аяар Ойхон дайдаһаа. Эхэнэр эрэгүй хуу булта энэ хүйтэн далай соо загуу алзабарилжа, загуу барижа гээд, эхэр нотолоо гэжэ, ехээр өөрынгөө хубитаяа оруулһан байна. Вот мүнөөнэй времядэ һанахада һонин байна. Яар Байгалда загаа баряа, тэрэнээ дабһалаад, яар Сталинград хаба хүрэдэг байгаа юм. Хүдөө хоргоор муу болодоггүй байгаа. Но, тиигээд тэрэ үедэ манай аба эжыгүүд, хүгшэн аба эжыгүүд хэлэдэг. Нэгэшье загаа һэльбэри гү, омоли гү абаад, тэрэшни түрмэдэ һуужа магадгүй байгаа. Тиимэ. Саг хатуу байгаа. Зүб даа. Но. Зай, ехэ һайхан харюунуудые үгэбэ гээшэт. Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай үедэ энэ Сталинградай тулалдаан гэжэ үнэхөөрөөшье ямар шанга 200 хоногой туршада тулалдаан болоо гээшэб, хэды хүбүүднай, үбгэ эсэгэнэрнай баатарай хүлөөр мүнхэдөө нойрсоо гээшэб. Энэ тулалдаан, минии һанахада, энэ дайнай үе соо эгээл шанга түлхисэн боложо үгэһэн гэдэг, тиимэ гү? Тиимэ. Һайн даа, ехэ һайханаар харюунуудые үгэбэт. Мүнөө энэл юугээрээ саашаа бидэ Бэшүүрэйнгээ аймагта ороёбди. Зай, буряадай сэрэгшэд Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайнда ямар хабаадалга абааб? Ямар хабаадалга абааб? Сэрэгшэд хэды зон хабаадааб гээд һурая. Аха, энэ Агууехэ дайнда. Минии һанахада, Буряад оронһоо 120-ёод мянган хүн ошоһон байна. Тиимэ даа, тон зүб, аха. Бүхы буряад һаамнай өөрынгөө нютагые мэдэдэг гүт? Танай нютаг. Бэшүүрэй аймагһаа, буруу бэшэ һаань, 6000 гаран хүн ошоо даа. Бэшүүрэй аймагһаа, тиимэ, тиимэ. Бэшүүрэй аймагһаа. Бүхэли дээрэнь хэлэбэл, Бэшүүрэй аймагһаа 6546 хүн ошоһон гэдэг. Аха. Зай, саашаа ябаябди. Буряад оронһоо 120 гаран мянган хүн ошоһон, 40 мянганиинь ерээгүй бшуу даа. Тиигээ, тон зүб. Аха. Тиимэ, баатарай хүлөөр лэ мүнхэдөө нойрсоо гэдэг. Аха. 321-дэхи Сибириин дивизи тухай юу мэдэхэбта? 321-дэхи ехэ хүнэй мэдэхэл дивизи Забайкальска, мүнөө Забайкальска крайда бии болоһон. Тиимэ. Эмхидхэжэ эхилһэн. Хэды ондоб, мэдэнэ гүт? Читинская область. 41 ондо. Тиимэ, тон зүб. Тиигээд лэ энэ Бурятия, Эрхүү, юун гээд лэ хуу нэмэ нэмэһээр лэ шанга дивизи болоһон. Тиигээд мүнөө сагай энэ Украина газар дайда сүлөөлгэһэн. Тиимэ. Энэ дивизимнай ехэ. Тиигээд энэ Харьков городто ехэ тулалдаанда илажа гараһан, сүлөөлһэн. Иимэ суутай дивизи байһан лэ даа. Тиимэ даа, тон зүб. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай геройнуудта, баатарнуудта ямар хүшөөнүүд Улаан-Үдэдэ бииб? Ямарнуудые мэдэхэбта, нэрлэжэ үгэхэ гүт? Хүшөөнүүднай памятнигууд, а? Тиимэ. Улаан-Үдэ соомнай, ну, юун байна, Илалтын, проспект Победы дээрэмнай нэгэ танк Т-34 гээд, дайнда зорюулагдаһан хүшөө байна. ЛВРЗ заводто нэгэ хүшөө байдаг. Тиимэ. Цыден Дамбаевич, таанар мэдэнэ гүт, һанана гүт? Энэ дайн соо ехэ тактик, стратег Рокоссовский гэжэ хүн байһан. Баһа 37 ондо энэ репрессидэ оршоһон. Тиигээд 41 оной дайнда Сталин багшамнай Рокоссовский алин бэ гэхэдэнь, үгы, уже хэдэн жэл хуу түрмэдэ байна лэ гэжэ. Юу хэлэнэ гээшэб, үтэр түргөөр асарагты. Иимэ бэрхэ хүн, тэрэ ехэ гайхалтай, юундэ түрмэлхэ болоо һэмта гэжэ. Энэмнай 39 ондо Халхин голдо ехэ баатаршалга гаргаһан Рокоссовский гээшэ. Тиигээд бүхы ехэ-ехэ тулалдаанай энэ план гээшэмнай юм. Түсэб. Түсэб яажа дүүргэжэ шадаһан хүн. Тиигээд Сталинда асархадань тэрэ Рокоссовские ехэ хүлисыт гэжэ хэлэһэн байна. Ехэ алдуу болоо энэмнай. Тиигээд хүшөөнүүдые санаһанай үшөө авиазавод дээрэ үшөө нэгэ юм байна. Тиимэ, тон зүб. Зэ, саашаа ябая. 1941 – 45 онуудай Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда баатарай үхэлөөр унаһан буряадай сэрэгшэдтэ гэһэн хүшөөгэй нээлгэ хэды ондо болооб? Нээлгэ. Воинам Бурятии, павшим смертью героев в годы войны. Би 1970 ондо, 25 жэлэй ойдо зорюулагдаһан ондо болоһон байна. Тиигээ, тон зүб, аха. Немецүүд 321-дэхи буунай дивизиие юун гэжэ нэрлэдэг байгааб, мэдэдэг гүт? Би мэдэнэб. Немецүүд энэ дивизи хэлэдэг байгаа 321-дэхи Сибириин зэрлиг дивизи гэжэ. Тиидэг байгаа. Дикая дивизия. Зэрлигтэй лэ. Зэ, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай суута командирнуудай нэгэн Георгий Константинович Жуков ямар нэрэ зэргэтэй байгааб? Маршал. Советскэ Союзай маршал. Советскэ Союзай маршал. Тон зүб. Москва хотын Улаан таламай дээрэ жэл бүри ямар сэрэгэй жагсаал болодог бэ? Майн 9, Илалтын. Тиимэ даа, жагсаал. Жагсаал. Зэ, нэгэ хоёр асуудал танай нютагаар табиябди. Дайнай үедэ ямар үйлэдбэринүүд Бэшүүрэй аймагта бии болооб? Дайнай үедэ маслозавод нээһэн. Тиимэ даа. Сахарный завод. Тон зүб. Хэды он бэ гэжэ мэдэдэг гүт? 42 ондо. Онһоо эхилээд лэ. 1940 ондо. 40 ондо. Тоһо үйлэдбэриниинь бии болоо, сахарна заводынь 41 ондо бии болоһон. Аха, зэ. Тиихэдэнь Бэшүүрэй аймагһаа Советскэ Союзай Герой хэн болооб? Нэгэл хүн бии лэ даа, үндэр яһатанай хүмнай. Соломенников гээд фамилитай Иван Иванович лэ даа. Иван гэжэ нэрэтэй. Тиимэ? Иванович. А, Иванович. Ефим Иванович. Ефим Соломенников гээд фамилитай. Тон зүб, тон зүб. Улица Соломенникова гээд бии Бэшүүртэ. Аха, бэрхэнүүд даа. Зэ, саашаа. Маршал, юун, маршал Жуков тухай нэгэ юумэ нэмээ һаа болохо гээшэ гү? Нэмэгты даа, аха. Тэрэ 45 ондо апрель һара соо, март, апрель һара соо Берлин абахаяа ябаа ха юм даа манай совет сэрэгшэд. Тиихэдэнь энэ армиие Рокоссовский ударидажа ябаа. Рокоссовский. Тиихэдэнь Сталин багшамнай Рокоссовскиие дуудаад, ород хүн хамгаалха ёһотой гэжэ Жуковые табиһан. Тэрэл мэл. Нэгэ долоон хоног соо али һара соо лэ ороод. Иимэ ехэ холын бодолтой хүн байһан Сталин багшамнай. Мүнөө сагта, мүнөөхиөөр бодоо һаа, энэ Рокоссовскимнай поляк яһатанай хүн ха юм даа. Ямараар хүхилдэжэ байха юм даа энэ. Полягууд тэрэ фашистнуудай дараа гэжэ. Тиимэ даа. Дайн тухай шагнажа байхада ехэ хүшэр, хүндэ. Энэ сэдэбнай ехэл хатуу гэхэ юм гү. Мүнөө майн 9-эй Илалтын баярай үдэрнай дүтэлжэл байна гээшэ. Тиигээд мүнөө нэгэ бага хүгжэмэй забһар хэебди. Тиигээд саашань энэ наадамнай үргэлжэлхэ. На границе тучи ходят хмуро, край суровый тишиной объят. У высоких берегов Амура часовые Родины стоят. Часовые Родины стоят. Там врагу заслон поставлен прочный, там стоит отважен и силён. У границ тайги дальневосточной броневой ударный батальон. Броневой ударный батальон. Там живут, и песня в том порукой, нерушимой крепкою семьёй. Три танкиста, три весёлых друга, экипаж машины боевой. Три танкиста, три весёлых друга, экипаж машины боевой. На траву легла роса густая, полегли туманы у тайги. В эту ночь решили самураи перейти границу у реки. В эту ночь решили самураи перейти границу у реки. Но разведка доложила точно, и пошёл командою взметён по родной земле дальневосточной броневой ударный батальон. Броневой ударный батальон. Мчались танки, ветер поднимая, наступала грозная броня. И летели наземь самураи под напором стали и огня. И летели наземь самураи под напором стали и огня. И добили, песня в том порукой, всех врагов в атаке огневой. Три танкиста, три весёлых друга, экипаж машины боевой. Три танкиста, три весёлых друга, экипаж машины боевой. Шагайн тэмээн тала. Элинсэгэйнгээ нютагта заяан гэжэ магтуулһан ажалша бүхэриг тэмээндэ зорюулагдаһан тэмсээн. Заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай үргэлжэлһөөр. Студи соо Ойхоной аймагай хүтэлэгшэ Мэдэгма Цыренова ажаллажа байна. Хэжэнгэ, Бэшүүр аймагуудай хүтэлэгшэ Цэрэгма Гергенова, тиихэдэ абяа буулгагша Гүрөө Батуев. Зай, мүнөөдэр бидэ Бэшүүр, Ойхон гээд аймагуудай бүлэгүүд, хүбүүд бүһэтэйшүүл мүнөө наадажа байна. Тиигээд гурбадахи шатада орохомнай, «Шэхэнэй шэмэг зугаанууд» гээд нэрэтэй. Энэ зугаада 4-5 минута үгэнэбди бүлэг бүхэндэ. Тиигээд нютаг оронойнгоо хүгжэлтын түүхэ, дүтынгөө зоной намтарай хэшээл һургаалые мартаха ёһогүйбди. Мүнөө хүбүүдэйнгээ шэхэнэй шэмэг зугаанууд гэһэн шатада бэлдэһэн хөөрөөнүүдые шагнахаар бэлэн болообди. Тиигээд нааданда орогшод мүнөө хөөрөө хэхэ, тиихэдэ Ойхон аймагнай түрүүн эхилнэ. Командын нэгэ хүн хөөрэхэ ёһотой. За, Владислав Матвеевич, энэ гурбадахи шатаяа эхилыт даа. Аха. Тиигээд бидэ одоо дайнда ябаһан манай дядя Намуу Ноготхоевич Оглобин гээд. Аха. Дайнай ерэхэдээ кавалер четырёх орденов ерэһэн. Вот. Тиигээд капитан, командир батальонной разведки гэжэ. Тиимэ суутай хүн байһан, тиигээд лэ даа, бидэ үшөө заахан ябахадаа, яарахана дайнай кино хабаа харахадаа, манай дядя Намуумнай тэрэ саашаа хараад байха. Тэрэниие хаража шадахагүй. Тиигээд лэ даа, юун гэжэ нэгэ нүхэрынь ерээд хөөрэһэн, нэгэ юундэ, батальонная разведка яажа ябахадаа, нэгэ ой соо хаана байгааб даа, хоноо. Тиигээд һүни газаа гараа юм гү, тиигээд лэ газаа гараад, бушаахан нэгэ удаан болоходонь, өөрын тэрэ солдадууд ямар удаан болооб командирнай гэжэ гараа харахадань, тэрэ һарал байгаа һүни. Тиигээд тэрэ нэгэ һарал тень, хоёр ехэ томо нэгэ немцүүд хоёр хүлынь баряад шэрэжэ ябаа гэжэ. Тиигээд тэрэ шэрэжэ ябахадаа тэрэшни солдадуудшни тэрэ очередь автоматаар үгы юм гү. Тиигээд тэрэ хоёр немцые алаад, тиигээд лэ дядя Намууш хүлынь буудаһан гэжэ. Вот тиимэ нэгэ хада. Тиигээд дайнда ехэ хөөрэлдэдэггүй байгаа. Өөрөө ехэл дорогүй тэрээндэ. Тиигээд лэ даа, һүниндөө заримдаа бодоод лэ даа, нэгэ фамилия дуудаха там, фамилиинь мартааб: «О, подъём! Обходи слева, обходи справа, в атаку, за мной!» гэжэ һүниндөө дуудаха. Тиимэ нэгэ яһала. Тиигээд дайнай ерэхэдээ юун байгаа. Тэрэ именной пистолет Рокоссовского, «За подвиги» гэжэ яаһан пистолеттэй ерэһэн. Тиигээд лэ даа, бидэ үшөө зааханууд байгаабди. Нэгэ нютагтаа, нэгэ 9-дэхи майн һайндэртэ яагаад, тэрэ нэгэ ойро дүтэ байһан нэгэ хүн байгаа. Дайнда ошоогүйгөөр, юун гэхэм даа, тэрэ не предатель, не предатель, юун гэхэм даа, тиимэшэг хүн байгаа. Дайнда ошоогүй. Тиигээд тэрэниие, тэрэнь юун гэжэ хэлээ юм, тэрэ пистоледээ гаргаад, тэрэниие буудажа байгаад үлдөөлэй. Тиигээд тэрэ пистоледынь юугүүд, военкомат бэлэйжэ абаа. Тиигээд саана тиимэшэг нэгэ баһа яагаа. Тиигээд хөөрэхэдөө яһала сэсэн хүн. Аха, дайнда яараханаа, Берлин болотор ябаһан. Тиигээд олон юумэ хөөрэдэг, нэгэ жизни хөөрэдэг байгаа. Тиигээд тиимэ, манайш, Ольхон ерэхэдээ, аха зон хөөрэдэг. Ольхон ерэхэдээ, юугээр, нэгэ машинаар уулзаа юм гэжэ. Тиихэдэ машинашье зон хараагүй зон байгаа. Тиигээд лэ манайш нютаг Чернорууд ерэхэдэнь, машинаар ерэхэдэнь, морид, үхэрнүүд гүйлдөө юм гэжэ хэлэдэг. Шажандаа. Тиигээд гайхаа юм даа, зон тиимэ нэгэ сэбэр залуу гоё хүн, капитан, яа, тиимэ хүн ерэхэдэнь, оо, нютагай зон хөөрэдэг, ямар һонин байгаа гээшэб гэжэ. Тиигээд дүрбэн орден соо һэн, мүнөөшье офицер басагад, уровня среднего командного состава гэжэ бодоёл даа. Дүрбэн ордентэй зоншье бага байха. Медаль бэшэ, орденүүд. Тэрээн соонь хоёр полководческий ордена гэжэ. Ямар полководческий: орден Богдана Хмельницкого байха, орден Кутузова. Тэдэшни высший командный состав тиимэ абадаг байгаа. Тиимэ хүн байһан, тиигээд бидэ зааханһаань хажууда тэрэ хүн хараад лэ даа, сэсэн һайн, тиимэ нэгэ хүн байгаа. Тэрэ хадаа хажуугаар ябахаб, тиигээд лэ даа, манда ходо тоолохо. Тиигээд тиимэ дядя Намуумнай тиимэ герой байгаа лэ даа. Тиигээд тэрэ манай Ольхоной тэрэ Батакаев тухай би нэгэ жаахан хөөрэхэб. Семён Васильевич Батакаев гээд үнгэрнэ, би хөөрөөшье даа. Тэрэмнай юун байгаа. пулемётчик ябаа. Но тиигээд тэрэ дрэн соо нэгэ баһа ябуулаа юм гү, разведка. Тиигээд лэ даа өөрөө хөөрэһэн иигэжэ. Нэгэ добуун дээрэ гарахалаараа, нэгэ тээһээнь би гарааб добуун дээрэ, нүгөө тээһээнь немец гараа гэжэ. Тиигээд тэрэ немецынь муухай томо, 2 метр нюргатай. Иигээд дээшээ хараад, нюурынь хараад, гэнтэ доошоо хараад, хүлдөө ороо гэжэ. Хоёр хүлдөө ороод унагаагаад, тэрэнээ уяад плен абаһан бэ гэжэ. Тиимэ, тиихэдэ хаан, Семён Васильевич Батогаевшни. Аха. Тэрэ 2 метр немцые гэнтэ добуун дээрэ олсохолоороо, дээшэнь нюураа хараад, доошоо болоод, хоёр хүлдөө ороод унагааһан бэ гэжэ. Залдаг бэлэйбши даа. Аха. За, һайн даа. Ойхон аймагайнгаа өөрынгөө энэ абга нагсын тала болоно гү? Минии, да, нагсын тала. Аха, Номон Нагадхуевич Оглобин нүгэрэй тухай хөөрэбэ гээшэт, энэ хүнэй хүшөө танай энэ Чернорууд нютагта табигдаатай, аха? Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Элсэдэтнай, аха. Тиимэ. Тэрэниие баһа хүбүүдтээ хөөрэжэ, залуушуулдаа хөөрэжэ гээд дамжуулжа байха ёһотой. Тиимэ, ёһотой, ёһотой. Аха. За, һайн даа. За, мүнөө Мухар-Шэбэрэйнгээ, ой, Бэшүүрэйнгээ, аха, бүлэг шагная, һайн даа. Энэ Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда минии абга, Сэбэгжаб абгамни дайнһаа бусажа ерээгүй. Юмжаб абгамни кавалер орден Славы байһан. Юундэб гэхэдэ, тэрэ хоёр орден Славы бии, тиигээд гурбадахи ордениинь үнэншэлгэнь олдоогүй. Хэдэн дахин тэрэ запрос хэжэ яаһан, тиигээд баһа олдоогүй лэ даа. Гурбан орден Славы байгаа һаа, это приравнивается Герой Советского Союза. Би тиигээд өөрынгөө двоюродный брат тухай хөөрэхөө һананаб. 25 оной хүн, Султумов Дугаржаб гэжэ. Энэ 32 ондо долоотой хүбүүн байһан, репрессидэ, гэртэхиниинь репрессидэ ошоо. Сүлтэм, Ламажаб, Буджаб гэжэ гурбан аха дүүнэр. Нэгэ үлүү тэргэтэй, үлүү моритой байгаа юм гү даа. Гурбуулань репрессидэ ороод, энээн батарейка дээрэ удаан зобоһон тулиһан, тиигээд модо тулдаг байгаа тэрэ. Петровска заводой тэрэ руу, город Хилогой тэрэ руу, тиижэ. 44 ондо 19 хүрөөд, дайнда уже призывной армида мордоо ха юм даа. Баруун тээһээ тээшээ орожо үрдеэгүй. Энэ зүүн дайнда ехэ хубитаяа оруулһан хүн. Тэрэ заахань долоотой хүбүүнһээ эхилээд тэрэ һанаһан байгаа. Яахамниб даа, тэргэдэшье болоогүй, яаха болооб даа гэжэ һанажа. Манайхиниие яаһан гэжэ. Үгы даа, ошоод лэ яаха байна. Докажу гэжэ, что я. Тиигээд лэ тэрэ ехэ шанга тулалдаанда хэдэн орден медальтай ерэһэн. Султумов Дугаржаб, залуу хүн аад лэ, зүүн дайнда. Тиигээд үри хүүгэдтэй болоһон, хоёр басагатай, тиимэл даа. Зай, һайн даа. Ямаршье хүнһөө һураабал, нэгэ өөрынгөө сэдьхэлдэ баатаршалга гаргаһан хүн тухай хөөрэ гэбэл, хүн бүхэнэйл сэдьхэлдэ иимэ геройнууд байхал даа. Юуб гэхэдэ, Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай хатуу жэлнүүдтэ айл бүхэнһөө шахуу хүбүүд, басагад, үбгэд, абганар гаражал ябаа ха юм даа. Иигэжэ манда илалта асаралсаһан эдэ зонойнгоо нэрэнүүдые хэзээшье һанажа ябаха ёһотойбди. Хүн бүхэнэй сэдьхэлдэ мүнхэ, ургажа ябаа улаан бургааһадта дамжуулжа, энэ түүхые заатагүйл хөөрэжэ, хэлэжэ байхал ёһотойбди гэжэ һанагдана. Тиигээд мүнөө саашань энээхэн манай шата гэхэдэ, ухамайша эрэ хүн гээд бидэ урдахи дамжуулгануудта хэжэ байгаабди. Юуб гэхэдэ, сэрэгэй албанда ошоходоо һулашагшье бэетэй юм гү, али шанга бэетэй хүбүүд ошоод лэ, эрэ гэһэн зоригтой, бэрхэ, шанга хүбүүд лэ сэрэгэй алба гараад бусажа ерэдэг байгаа ха юм даа. Энээн тушаа бидэ хөөрөө үнгэргэхэ һанаатай байһанаа, мүнөө Мэдэгмаатай хэлсэжэ, энэ Сагаалганай баярай үдэрнүүдтэ, мүнөөдэр энэ «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай һүүлшынхиеэ үнгэржэ байна. Энэ ногоон модон могой жэлдэ гэел даа. Тиихэдээ нэгэ бага хүхюутэйгээр үнгэргэжэ гэхэ юм гү, зугаа дэлгэхынгээ дунда буряад зон гээшэ уулзаад байхадаа заатагүй дуу шуугаа дуулсаха, сэдьхэлээ баясуулха, баярлуулха, тиимэ байдаг ха юм бибди даа. Тиимэһээ нэгэ бага дуунай урилдаа соносхоё гэжэ хөөрэлдөөбди. Манай бүһэтэйшүүл сэдьхэлдээ эгээл дулаахан, өөрынгөө дуулаха дуратай дуугаа манай радио шагнагшадта барижа үгыт даа. Манай нүхэр Владимир Степанович Табинаев, һайн хүн, тиигээд лэ даа хоолойнь сэбэр. Аха. Ямар дуу дуулахам даа, буряадаар гү, юугээр гү, дайнда ябаһан тухай гү, юун гэжэ. Зай, энээхэн сэдэб танай дуран гээд хэлсэебди. Танай дуран гү? Аха. Оросоор гү, буряадаар гү болохо. Давай. Владимир Степанович гэжэ хүмнай энэ Ойхон дайдада байдаг. Аха, мүнөөдэр FM радиодомнай түрүүшынхиеэ ерэбэ, Ойхонһоо айлшаар боложо ерээд байна. Тиигээд гоё һайхан хоолойгынь дуулаха хүсэтэй байнабди. Хүсэлтэй байнабди. СССР-эй спортын мастер, шүлөөтэй барилдаагаар. Шанга шадалтай хүн. Конечно, неожиданно. Но би 20 жэл армида байгаа. Тиигээд батарейнэ дуу, «Марш Славянки». Нэгэ куплет дуулахаб. А музыки... Дүтэлөөд, дүтэлөөд. Музыки же нету, да? «Марш Славянки». Давай. Мангадаар болохо гү? Болохо, болохо. Болохо. Если в поход страна позовёт, за край наш родной мы все пойдём в священный бой. Пам-пам. В полях, степях шагает отчизна моя. Цветы счастья и всем ненастьям дорогой мира и труда. Если в поход страна нас зовёт, за край наш родной мы все пойдём в священный бой. Пам-парам-пам. Зай, һайн даа, Бэшүүрэймнай аймаг. Александр. Ойхон дайдын бүлэг, үшөө нэгэ дуу бэлдэжэ байгты буряадаар. Владислав Матвеевич. Нэгэ буряад залуушуулай дууладаг дуу дуулаад үзэел даа. Энэ нэгэ буряад дуу, юм бэлэй, арми тухайд не обязательно, а? Тиимэ, тиимэ. Хамаагүй, ямаршье дуратай дуугаа. Зай, бидэ нэгэ дуу олообди, дуулаалсахамнай. Үүрин хабарта ганганалдан, урда зүгһөө дуулдадаг, ажам холоһоо дуушан шубууд айлшалха наашаа шамдадаг. Эгээл энэ хирэдэ эжэл гансам ерээрэй, эбэрэн майхан зүрхыем эдэхэеэ ерээрэй. Газаа намарай болоходоо ганганалдан дуулдадаг, буурал ороной айлшан шубууд айлшалха тээшээ шамдадаг. Эгээл энэ хирэдэ эжэл гансам ерээрэй, эбэрэн майхан зүрхыем эдэхэеэ ерээрэй. Эдэхэеэ ерээрэй. Һайн даа, баярлаа. Мүнөө радио шагнагшадта баһа нэгэ хүгжэмэй забһар хэебди, Мүнгэн хонхонуудай дуулаһан «Алба хэжэ һуранабди» гэһэн дуун танай һонорто. Шагайн үхэр тала. Үрмэ тоһо үршөөдэг, үнеэтэ айл үлдэхэгүй гэһэн үхэр талын урилдаан. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай үргэлжэлһөөр. Мүнөө энэ студи соомнай хадаа Ойхон дайда Бэшүүрэй аймагтай Сагаалганай уулзалга үнгэргэжэ байна гээшэ. Мүнөө удаадахи шатамнай гэхэдэ, үе үеын сэрэгшэдэй урилдаан. Таанадтнай хэдэн ондоо онуудта гээл даа, хэдэн ондоо үедэ сэрэгэй алба гараһан зон байна гээшэт. Тэндэ ехэ һонин ушарнууд болоһон байха. Энэ залуу ургажа ябаа бүһэтэйшүүлдэ зүбшэл заабари болохоор, нэгэ һургаал болохоор, өөрынгөө энэ алба гараһан үеһөө һонин-һонин ушарнуудые манда дэлгэжэ, хөөрэжэ үгыт даа. Зай, хэнһээ эхилхэмнайб? Зай, мүнөө Бэшүүрэй аймагһаа эхилэе. Би 47 оной, тэрэ үедэ манай он 46, 47 он, һургуулида 12 жэл дүүргэжэ, һургуулияа дүүргэдэг байгаабди. Подготовительно, 11-дэхи, 19-тэй дяденьканууд болоод, хүрэһөөр лэ армида абашадаг байгаа. Бидэ Шангаһаа аханьяан Эрдэни Жабатович, Тогтохын Няма, Хонхолһоо Дондобон Дашаняма, Амгалантаһаа би, дүрбэн хүн албанда мордоо һэмди. 1966 ондо. Тиигээд би Русский остров дээрэ өөрынгөө нохи школа-интернатта һураһан хоёр хүбүүдтэйгээ уулзажа ошооб. Мангатаев Сэбэг Доржиевич, ЛБЖЗ дээрэ ехэ шанга хүн хүдэлһэн, начальник литейного цеха хүдэлһэн, энэ олон зоной зампредседатель, партийна организацияар хүдэлһэн бэрхэ хүн. Хоёрдохёор тэрэ Эрдынеев Баяр Шарапович гэжэ бэрхэ драматургмнай. Минии одноклассник, школа-интернатта сугтаа һураһамди. Русский остров дээрэ гурбуулаа уулзаад лэ, нэгэ школа связи гэжэ. Тэндэ нэгэн нэгэнтэй гурбуулаа. Нэгэ взводто. Баяр Шараповичнай манай радистнууд болохо гэжэ тэрэ һургуулида. Баяр Шараповичнай энэ школа-интернатта духовой оркестртэ ябадаг, кларнет дээрэ наададаг һэн. Энэ морзянка гээшэ бузар түргэн мэдээд лэ. Бузар түргөөр яадаг болоод лэ. Абадаг, яадаг. Тиигээд Сэбэг бидэ хоёр яһала дүүргээлди даа, радистнууд болгожо. Сэбэг Доржиевичнай Камчаткада ошоо, Баяр Шарапович Совгавань, намай Находка дээрэ. Тиигээд лэ Находка дээрэ 6 һара сугтаа радистнууд болообди. Тиигээд яһала жэл болобо, жэл хахад болобо. Яһала бүхы юумэ мэдэхэ болоод, увольнениедэ гарадаг болоод. Басагад бэшэг бэшэхэдээ бэшээ: «Эрдэнижаб, хажуудаханшни алба хэжэ байна», — гэжэ. Бухта Козьмино. Теэд карта юумэн дээрэ харахадам, Козьмино, Находка хоёр всего 70 километр байба. Түрүүн нэгэ увольнениедэ гарахадаа автовокзал ошоод, хуу график юумэ мэдээб. Үдэр хоёр дахин автобус ябадаг байгаа. Үглөөгүүр, үдэшэлэн. А нүгөө амаралтадаа, увольнениедэ гарахадаа лэ сэхэ ошоод лэ, автобуста билет абаад лэ, Козьмино, бухта Козьмино ошоод лэ, Эрдэнижабтайгаа уулзааб. Эрдэнижаб Батоевич, хоюулаа баярлаһан гээшэмнай ухаангүй. Тиигээд лэ энэ холо сугтаа унаган нүхэр, Ямар гоё байгаа гээшэб даа. Бэе бэеэ харахада. Жэл хахад тэндэ уулзаагүй ябаһан аад лэ. Баярлаһандаа нэгэ улаан шэл абаабди. 20 гараһан, нэгэ нэгэ балгаад лэ архи уужа шадахагүй байгаа һэмди оройдоо. Тиижэ мүнөө залуушуулдаа хэлэхэ байнаб, тэрэ үедэ ехэ шанга саг, шанга байгаал даа нэхи. Архи тамхи. Хүмүүжүүлгэ һайн. Хүмүүжүүлгэ һайтай, архи тамхи үгы. Тиигээд Эрдэни жамни шагнажа, может, байнаш, аха. Эрдэни жамни һайн баһа албаяа дүүргэһэн, инженерные войска гэжэ тэндэ служилжэ байгаа. Гэртээ ерэжэ, институт дүүргэһэн, главный инженерээр хүдэлһэн, Шангынгаа сельсовет главагаар олон жэл хүдэлһэн, мүнөө амгалан тэнюун амаржа байна даа. Зай, Цыден Гармаевич, һайн болыт даа. Үнэхөөрөөшье иигээд албанда ошоод, хэдэн жэлэй хугасаа соо иигээд гансаараа гэрһээ холо ошоод байгаад, нүхэр хүбүүнтэеэ уулзаха гээшэ хэды гоё гээшэб. Мүнөөшье энэ наһан соогоо нүхэрлэжэ, ханилжа ябаха. 100 түхэригтэй байнхаар 100 нүхэдтэй байг гэдэг ха юм даа. Аха, тон зүб, ехэ һонин хөөрөө манда хөөрэжэ үгэбэт. Мүнөө Александрмнай 2012, 13 онуудта сэрэгэй алба гараһан, шамда ямар һонин ушарнууд болооб, хөөрэжэ үгыш даа. Намда ямар һонин ушар болоо гэхэдэ, би жэл дотор служилсан байнаб. Зарим хүн наһатайшуулнай 3 жэлээр. Тиигээд жэл соо юу болоо гэхэдэ, армида ошоод, энэ тэрэ гээд, только тэрэ привыкажа байхадаа, тиигээд нэгэ һонин ушар болоо гэхэдэ, тэндэмнай би Томская областьда, Хагты, Северск гэжэ город, алба сэрэг гараһан байнаб. Тиигээд тэндэмнай минии һанахада үдэр болгон саһа орожол, орожол байдаг. Тэрэ үглөөгүүр бодоод лэ саһаа сэбэр арилгаха хэрэгтэй гээд лэ. Тиигээд нэгэ февраль һарада полкымнай командир часть соогоо ябажа байтараа һалгаад унашаба. Тиигээд би тэрэ ехэ саһа, тэрэмнай командирнай хэлээ юм һэн: «Мүнөөдэр орой болотор эндэмнай хабар ерэхэ ёһотой», — гэжэ хэлээ. Тиигээд бүхы байһан солдатууд босоод лэ, лопата баряад, тэрэнээ баряад, хара газар болоторнь хуу саһаа убиралха хэрэгтэй гээ. Би тэхэдэ гайхаа һэм. Вот иимэ һонирхолтой юм байгаа. Тиигээд саһа юм бэлэй. Тэбхэр саһа болгожо һургаа һэн тэндэ. Ердөөшье тэрэнээ мартадаггүй юм. Шангахан хүмүүжүүлгэтэй, сэсэг таригты гээ һаань, тэндээ хабар болгоод, сум болгохо байгаа. Тиимэ, тиимэ. Зай. Аха. Мүнөө саашань Ойхон дайдамнай. Аха. Зай, мүнөө Владислав Матвеевич Бумбошкин хөөрэхэнь, хаана алба хаагаан байнаб, ямар һонин ушар болоон байнаб, энэ залуушуулда ямар һургаал дамжуулха байнаб. Тэрээн соогоонь юу ойлгожо абаабта, юундэ һуража гараһан байнат? Вообще, хүншни, залуу хүншни алба һургуули гарахадаа ехэ һургуули. Но тиигээд лэ бидэ эрэ хүндэ, тем более. Но би 1976 онһоо 9 болотор 3 жэл яаһан ба, албанда ябаһан ба, военно-морской флот, Тихий океан. Вот, тиигээд болоходоо, юун, тиишээ хайшаа ошооб гэхэдэ, би түрүүн Красноярскда һурадаг байгааб. ГПТУ. Профессия слесарь-сантехник. Тиигээд тэрэ, тиигээд тэндэ барилдаһан ба спортоор. Тиигээд барилдаад, би одоо военкомат юундэ, призывной пункт ошоходоо, тэрэ Новосибирск СК команда 15 гээд тиишээ ошохо байгааб. Тиигээд тиижэ тэрэ нэгэ манай, минии фамилия дуудана нэгэ. Ошоходомни нэгэ капитан первого ранга хүн. Тиигээд би мэдэнэм, ши СК Новосибирск ошонош, ши флотто ошохо һанаатай гүш гээд. Би бодоод, тиигээд лэ даа, зааханһаань шэнэ жэл болоходо, ходо моряк болохош, форма оёхош һанаатай байгааб. Тиигээд би һуранам: тэрэ флотто ябаад барилдаха гү гэнэм. Барилдахаш, барилдахаш. Тиигээд ябаа. Камчатка, кавун, ямар барилдаан, саһан, юун, тиигээд лэ даа, гурба хахад жэл почти тэндэ, юундэ, албанда ябаад ерээ һэм би. Тиигээд юугээр яагааб гэдэг гү, команда трюмных гээд. Корабль дээрэ. Старшина команды трюмных. Тэрэ юундэ ябаад, тиигээд лэ даа, вот тэрэ нэгэ һайн хөөрхэдөө, нэгэ нохой эрьедэ абаад, корабль дээрэ асараад, тэрэниие тэжээгээд, һургаад, тэрэмни Байкал гээд. Тиигээд лэ даа, манай доро байхада дээрэ, бидэ тэрэ 2 жэл хүдэлһэн, хоёр хахад жэл яаһан хүбүүд, аха, доро камбуз соогоо хоол барихаш, яахаш, тиигээд дээрэ нохойшье байха, байгалшни. Юунэй, старпомой ерэхэдэ вдруг нэгэ раз яаха, хусаха. Аха, потом замкомандир ерэхэдэ хоёр раз хусаха. Командир ерээд гурба раз. Манай доро байһан зониие, Элкинтро, гурба раз хусаха. Тиимэ нэгэ бэрхэ нохой байгаа. Тиигээд лэ даа. Ябахадаа, 3 жэл яагаад, ябахадаа, тэрэмни ветрап, Славянка яаха. Тэндэ буужа байхадаа нүхэрни иишэ тиишээ гүйгөөл даа, би абаагүйб. Тэрэшни почта энэ тэрэ хүндэ байгаа. Тиигээд тэрэмни минии эрьедэ гараад, машина соогоо ябахада, харахада, ол даа, тэрэ корабль дээрэнь тэрэ нэгэ һороо һүрэжэ. Тэрэ как нэгэ кино бии гү даа, нэгэ белогвардейцы вступали в Крыму, нэгэ тиимэ кино бии. Тиимэ нэгэ ситуаци байгаа. Тиигээд яһала, юун лэ даа. И вообще бидэ тэрэ үедэ, минии һанахада, яһала ондоо тиимэ воспитани байгаа. Аха, дядя Намуу хартны язо тэрэ дайнай геройнуудые дуулаад яагаад. Тиигээд нэгэ даже би вот ябахын түрүүн нэгэ юун байгаа. Тиимэ нэгэ патриотическое воспитание яһала байгаа тэрэ үедэ. Би залуушуулда мүнөө баһа хэлэхэ һанаатайб. Тиигээд баһа манай мүнөө залуушуул һайн СВО-до ябана юм даа. Шанга геройнууд олон буряадууд байһан, мүнөө болоходо 20 хэдэн герой, манай Россиин гүрэн соо, минии һанахада, субъект абаад үзэхэдэ, буряадууд самый юм шаа гү. Урда ябана. Урда ябана юм шаа. Тиимэ залуушуул бэрхэ. Тиигээд тэндэ одоо патриотический дух абаад үзэхэдэ, иигээд ябахын түрүүн иимэ нэгэ шүлэг. Аха. Дуулажа болохо гү? Болоно. Аха. Иигээд ородоор. Аха. Я родом с седого Байкала, с ольхонских красивых местов, с тайги я сибирской дремучей, с байкальских крутых берегов. В деревне своём Чернорудье прожил 19 я лет. Меня уважали в деревне, имел очень много друзей. Однажды бумажку-повестку сказал почтальон подписать. Отчизна родная призывала просторы её защищать. Попал я в край дальний, суровый, Камчаткой зовётся она, служить на корабль огромный, на флот Тихоокеанский попал. Сначала так трудно мне было, сначала так трудно мне было, тоска разрывалась в груди, но трудности вынес я с честью, ведь рядом со мною братва, кулак флотской службы железной, его не согнуть никогда. То есть такой патриотический. Ямар гоё шүлэг гээшэб, та өөһэдөө зохёогоот? Үгы, ондоо хүн зохёогоот, ондоо. О, танай энэ Алба хаагаан газарта, ну, тааруу байна, тиимэ гү? Аха, тиимэ. Аха. За, һайн даа. Баярлаа. Мүнөө тиигээд энэ Владимир Степанович Табинаевта орое. Энэ хүмнай хаана Алба хаагаан байнаб? Тэрээн сооһоо юу ойлгожо, юу яажа абаад, ну, толгойдоо абажа. Ну, микрофондо ойро болыт даа. Аха. Би 2 жэл ракетного склада байгаад, Забайкальский округ, 10-я площадка, это Улётовский район, деревня Дровяная рядом. 2 жэл служидлаад, хоёр раз отпускта байгаа. Нэгэ отпуск абаа, 8 һара соо, приказ комбрига было, кто выбегает 10:30, 10 минут 30 секунд, 3 километра, тот, приказ по бригаде было, тот едет в отпуск. Би сразу дембельнүүд манай хараад, ши, хүбүүн, хүшэтэйш, һайн гүнэш, надежды сразу. Но Тиигээд 8 һара соо служидлаад, гэртээ ябааб. И когда нэгэ жэл служидлаад, окружные учения были, это 79-й год, стреляли с Тилимбы буряти, Еравнинский район, это Дровяная, где Улётовский район, это учения большие. Но тиигээд мы тогда, бидэ уже не округ Забайкальский, а вот Сосновый Бор, энэ ставка. И на границе с Китаем тогда напряжёнка байгаа. Учения были. Мы стреляли на север. И һайн бодоо даа. Тиигээд отпускада хоёрдохи раз ябааб. Хоёр раз. Вот, тиигээд. Но би залуу хүбүүдтэ хэлээд юу хэлэхэб. Армида толгойтой, толгой хэрэгтэй. Тиигээд хүшэ, тиигээд юумэ түргөөр эхинэ. Түргөөр. Вот би мүнөө даже помню, защитный комплект одеть, газы, это защита, химическая защита, норматив 4:20, а би залуу байхадаа 2 минута. Да, үмдэдэг байгаа. Перекрывал нормы. Тан шэнги бэеэ бэлдээд ошохо хэрэгтэй, тиимэ гү? Тиимэ. Тэндэ ошоод бэлдэжэ байха бэшэ. Тиимэ. Багаһаа хойшо. Тиимэ, хүбүүтэй болоходоо багаһаа хойшо буряад зон гээшэ тэрэ мориндо һуулгаха, мори һургаха, яаха гээшэ тэрэ барилдаха, тиимэ даа, тиихэдээ шадалтайнууд болодог юм. Багаһаа хойшо, тиимэ гү? Хара мал хараһан үхибүүд гэхэ юм гү? Али хото дээрэ өөдөө болоһон үхибүүд гү? Тад ондоо байдаг юм ба. Тиихэдэл эрэ хүн болгохын түлөө багаһаан хойшо хүбүүдые һургахал хэрэгтэй. Спортын талаар аба эжынүүдтэ би хэлэнэм. Спортын талаар хүбүүдшье ябуулха хэрэгтэй. Һургуули ехэ болохо, шанга шадалтай болохо, бэе тамир һайн байха. Это мүнөө албанда ябажа, орёо, гэрээ яахын түлөө всё шадал хэрэгтэй байна. Зай, ехэ һонин манда зугаа дэлгэжэ үгэбэ гээшэт. Энэ Сагаалхын баярай үдэрнүүдтэ бидэ хэдэн олон аймагуудай сэрэгэй албанда ябаһан тухай энэ бүһэтэйшүүлые шагнаад байхадаа, һонин һонин зугаанууд гараад байна. Таанаднайшье мүнөө гараад сай уха зуураа л, энээниие хөөрэхэ гээд лэ бэеэ барибаб даа гэхэ юумэнүүд лэ олон лэ байха гэжэ һанагдана. Юуб гэхэдэ, хэдэн удаа тиигээд лэ эрэшүүл гараад ерэнэ. Үүдымнай энэ студи соо хаагаад гарахадаа л, һонин тиимэ ушар хөөрэхэм тандаа гээд лэ зугаа дэлгэжэ байха юм. За, һайн даа, иимэ һайхан манда зугаа дэлгэһэндэтнай танда ехэ баяртай байнабди. Ехэ һайханаар бидэ мүнөөдэр ушаржа, наадаяа ехэ түргэн мэргэнээр үнгэргэбэ гээшэбди. Тиигээд лэ эрхим эрэ найр нааданай шэмэг гэдэг. Тиихэдээ мүнөө энэ һүүлшымнай урилдаанай шата гэхэдэ, золгожо уулзаа хойноо бэе бэедээ үреэлээ тогтоожо, радио шагнагшадтамнай баяр баясхалангаа хүсэжэ, иигээд лэ дуу шуутайханаар, шүлэг домогтойхоноор, ехэ зохидоор лэ энэ наадаяа дүүргэел даа. Зай, Ойхон дайда, танһаа эхилхэмнай гү? Нэгэ дуулаха дуратай һаа, дуугаа дуулажа, шүлэгөө уншаха һаа, шүлэгөө уншажа, үреэлээ тогтоохо һаа, үреэлээ тогтоожо манда үгыт даа. Ну, иигээд лэ даа. Одоо лэ даа, мүнөө одоо Сагаалгамнай ябажа байна. Тиигээд лэ даа, одоо хэдэн манай буддын сажанай хуралнууд, 15-най хурал уже дүүрээ уже. Тиигээд лэ даа, энэ орожо байһан одоо модон могой жэлдээ одоо бидэ энэ буряад зон барандаа, аха, һайн, дээгүүр, аха, одоо аха зоноо магтажа, аха зоноо уулзажа, һайн баярлуулжа, дүү хойно ябаһан улаан бургааһан дээрэ дүү хүбүүшээ хаража, тоолжо, шанга шадалтай болгожо, бидэ барандаа ябаял даа гэжэ. Тиигээд би одоо энэ могой жэлнай, ерэжэ байһан могой жэлнай, ерэһэн уже могой жэлнай һайн жэл, бэеэ, аха, би шадахаб, аха, өөрынгөө цель, плантай ябажа, аха, энэ дэлхэй дээрэ ещё шэнэ юумэ, ещё дээшээ боложо, аха, шадалтай боложо, барандаа бүгэдэ бэе бэеэ ойлголсожо, аха, барандаа энэ дээрэ, дэлхэй дээрэ Буряадууд барандаа һайн ябаял даа гэжэ. Бидэ гоо ухаатайбди, бидэ гоо шанга шадалтайбди. Поэтому бидэ одоо бэе бэеэ соогоо һайн байха надо. Тиигээд ёһо заншалаа мартангүйгөөр, шадахадаа дуугаа дуулажа, юугээ, бэе шанга шадалтай ябаял даа, һайн. Танда ехэ баяр хүргэнэбди. Хэды ямар гоё ехэ ажал хэнэ гээшэбта. Хамба ламада һайн гэжэ хэлэхэ һанаатай байнабди. Хэды иимэ студи, радио Буряад ФМ нээжэ, ямар гоё гээшэб, буряадууд буряад хэлээ, өөрынгөө түрэһэн хэлээ мэдэжэ, һуража, иимэ ёһо заншалаа хэлэжэ, иигэжэ танаараа зугаалжа, танда ехэ би баяр хүргэжэ байнаб. Һайн даа. Ялай. Аха, Владимир Степанович, энэ һайхан үгэнүүд хэлэгдэбэ ха юм даа. Та дээрэһээнь гоё гээд аялга дуу бариит даа. Но бидэ Ольхондо Нажарта айлшалжа, угтажа. Да, сугтажа, тагалажа. Мүнөө Бурятиин репрессидэ чтоб не попали, Яруунһаан минии шуһан. Да, шуһанай, энэ Алагуй би, да? Алагуй. Минии Алагуй племянникни. Но баабайнь минии дүү, гурбадахи. Аха, дуушан, да. Рэпер дуушан гэхэ юм гү? Да, аха. Энэ Ярууна, тиигээд бидэ һамгатаяа һуугаад, айлшалжа, һуулгаад, гээд, нэгэ дуу дүүргэхэмни. Аха, за, хүлеэн байна. Вообще, гэртээ энэ Ольхоной зон, нютагтаа байхадаа, уһан буряадаар хөөрэнэ юм. Мэдэдэг баатаа мэдэхэт юм гү? Эндэ ерээд бэшэ нэгэ бүри-бүри хэлээ абаад хэлэхээ болино. Иимэ шэшэжэ байна. Яагаад тиимэ гэхэдэ, диалект, ондоо диалект, хорёод диалект ороод, тиигээд лэ даа бэшэ шэшэжэ байна. Артур, болохо, болохо. Простор небесный сизокрыл, и тишина кругом. Мне уголок России мил, мой добрый отчий дом. Стою, не глядя на часы, берёзкам шлю привет. Такой задумчивой красы другой на свете нет. Уголок России, отчий дом, где туманы синие за окном, где твои немного грустные и слова, и песни русские. Ладно? Проходят дни, идут года, и где-то там и тут шумят большие города, дороги вдаль ведут. И сколько б ни было дорог и бесконечных дней, всегда России уголок живёт в душе моей. Уголок России, отчий дом, где туманы синие за окном, где твои немного грустные и слова, и песни русские. Приезжайте к нам на Ольхон. Спасибо. Володямнай Ольхон дээрэ яһала бэрхэ рыбак, лагаша. Аха, гостеприимство гээшэмнай гайтай. Аха, һайн хүн. Ерээрэйт Ольхон. Нет, это же мы Табинаев гэжэ. Не эфир не идёт же. Идёт, идёт, идёт. Табинаев гэжэ фамилитай юм, хаанашье Ольхон дээрэ ямаршье мэдэхэ. Тии. Зэ, һайн даа. Мүнөө Бэшүүрэй аймаг. Энэ сэрэгшэд тухай хөөрэлдэжэ байгаа хадаа һанахадамни, урдын сагта, мүнөө сагта хүбүүд алба хэхэеэ армида ошохо яһала дуратай байна. Арад зонһоо гараһан нэгэ дуу дуулаад үзэе даа. Байсын шулуун хүндэ юм аа, хүндэшье хадаа, Байгал далайн долгинһоо хүндэшье бэшээр мухаряал даа. Баабайн хүбүүн эрхэ юм аа, эрхэшье хадаа, Байгал хамгаалха эрхэшье бэшээр мордоол даа. Эрьеын шулуун хүндэ юм аа, хүндэшье хадаа, энэл далайн долгиндо хүндэшье бэшээр мухаряал даа. Эжын хүбүүн эрхэ юм аа, эрхэшье хадаа, эсэгэ ороноо хамгаалха эрхэшье бэшээр мордоол даа гэжэ. Энэ народный дуун болоно лэ даа. Тиигээд үреэлээ тогтоогыт даа. Юун гэжэ хэлэхэб даа. Айл бүхэндэ үлзы хутаг оршог, үри хүүгэднай һайн ябаг. Жэл бүхэндэ Сагаалгамнай дэлгэржэ байг. Болтогой. Зэ. Болтогой. Александр. Дуу дуулахамнай? Или дуулаад, хожомоо үреэл хэлэхэ хэрэгтэй, тиимэ? Дуу дуулаа. Танай дуран. Ород дуу болохо? Болохо, болохо. Буряадаа дуулахамнай гү? Буряадаа? Аха. Буряад дуу. Буряадаа дуу дуулая. Аха. Ямар нэгэ буряад? Та өөрынгөө нэгэ нютагай дуу дуулажа үгыт. Нютагайнгаа дуу дуулахам. Донда-Харлан нютагай, тэндэмнай Бэцүүрэй аймагта нэгэ тосхон, тэндэмнай сонгол буряадууд байдаг. Тиигээд өөрынгөө хэлэн дээрэ өөрынгөө нютаг тухай дуу дуулаад үгыл даа. Сонголой салхинда цүнхэ гол урсаа юм. Цэнхэр тэнгэриин наранда цэцэг ногоо ургаа юм. Дурнам гансахан харлан, дуулажа мүнхэдөө хоноорой. Халуун зүрхэнэй мохиндо хүхин жаргажа суугаарай, хүхин жаргажа суугаарай. Цүнхын голой эрьедэ цэцэн хүбүү түрөө юм. Нарин аралай бунидта цэцэн басага дэлирээ юм. Дурнам гансахан харлан, дуулажа мүнхэдөө хоноорой. Халуун зүрхэнэй мохиндо хүхин жаргажа суугаарай, хүхин жаргажа суугаарай. За, болоо. Ямар гоё. Ямар гоё хоолойтой хүбүүд гээшэб. Зэ. Зэ, тиигээд шагнажа байһан хүнүүд, бүхы буряад арадайнгаа арад зондо энэ ерэһэн могой жэлээрээ амаршалаад, нэгэ үреэл тогтоохо аргатай. Бурхандаа мүргэжэ буянтай, үгтэһэн наһандаа үбшэнгүй, үгсэһэн харгыдаа талаантай, хэһэн ажалдаа амжалтатай, урагшаа һанаатай, хододоо дорюун, сэдьхэл арюун, элүүр энхэ, зол жаргалтай, амгалан тайбан байхатнай болтогой. Болтогой. Бэшүүрэй райондо 14 тосхон үхэр хара буряадуудбди. 15-дахи тосхомнай иимэ бэрхэ хүбүүд зүрхэтэй, Харлан гэжэ нютаг байна. Саша, залуу хүбүүн байнаш, шамдаа ехэ амжалта хүсэнэб ажалдашни. Баярлалаа. Һайн. Һайн даа. За, хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө энэ Сагаалхын ехэ баярта зорюулһан «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай иигээд дүүрэбэ гэхэбди. Аха, Буряад ФМ радиогоор ябажа байдаг наадамда бүхы Буряадаймнай ухаатай, бэрхэ, шадамар, солотой нэрэтэй хүбүүднай энэ нааданда оробо гэжэ дуулгахабди. Тиигээд булта өөрынгөө нютагайнгаа солото нэрэтэй гэрээнүүдээ хуу мандаар танилсуулжа, иигээд өөрынгөө энэ алба хаагаан һонин ушарнуудаар хубаалдаад, тиихэдэ һайхан дуугаа, һайхан зугаагаа дэлгэжэ, манайнгаа сэдьхэл баярлуулба гээшэт. Тиигээд мүнөө танда юу хүсэхэб гэхэдэ, энэл шанга шамбай зандаа манай буряад хүбүүд ябыт даа, бэрхээр, ута наһа наһалжа, үхи хүүгэдээ һайн юумэндэ һургажа, юунэй, эрэ хүнэй һургаал дамжуулжа, мориндо һуулгажа, алха бариулжа гээд, һайхан зугаа дэлгэжэ һургыт даа хүбүүдээ. За, һайн даа. Болтогой. Мүнөөдэрэймнай наадагшад гэхэдэ, Ая гангын орон гэжэ алдаршаһан талха таряагаар баян Бэшүүрэй аймагай түлөөлэгшэд гэхэдэ, Амгаланта һайхан тоонто нютагтай, 1966–69 онуудта сэрэгэй алба гараһан Цыденжапов Цыден Гармаевич байба. Баһал тиихэдэ 2012–13 онуудта жэлэй туршада Томско можодо сэрэгэй алба гараһан Александр Сергеевич Дашиев байба. Ойхон дайдын бэрхэ хүбүүд, мүнөөдэр энэ нааданда оролсогшод хадаа Владимир Степанович Табинаев, СССР-эй тамирай мастер нэрэ зэргэтэй. Тиихэдэ Владислав Матвеевич Бумбошкин, Оросой габьяата һоригшо, бүхэ барилдаагаар, сүлөөтэ барилдаагаар, зүбөөр хэлэе, аха. Тиигээд энэ хүбүүднай Ойхон дайдаяа дэмжэжэ, нэрэтэй солотой болгожо ябадаг, бэрхэ хүбүүдые һургажа, дахуулжа ябадаг зон гээшэ. Тиигээд манай энэ үдэрэй эбээн тэдхэгшэ гэхэдэ, спонсор гэнэбди, Ойхоной нютагай эблэл болоно. Ольхонское землячество. Энэ эблэлдэ ехэ баяраа мэдүүлнэб. Ехэ туһа хүргэһэнэйнь, хамһалсаһанайнь түлөө. Һайн даа. Мүнөөдэрэймнай наада хүтэлэгшэд: Ойхоной аймагай хүтэлэгшэ Мэдэгма Цыренова. Хэжэнгэ, Бэшүүр аймагуудай хүтэлэгшэ Цэрэгма Гергенова, абяа буулгагша Гүрөө Батуев. Зэ, иигээд 9 сэг 8 долгин дээрэ үдэр бүхэндэ шахуу гаража байһан заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн Сагаалганаймнай уулзалганууд мүнөө түгэсхэлынь байба гээшэ. Гаража ерэһэн модон могой жэлдэ бүхы һанажа байһан хэрэгтнай бүтэжэ, бүтэжэ байһан ажалтнай дээгүүр лэ, һайн лэ зоригтнай бэхижэжэ, бүтэжэ, хии моринтнай дээгүүр хиидэжэ ябаг лэ даа гэжэ хүсэхэ дуран хүрэжэ байна. Һайн бэлэйт даа. Баярлалаа. Һайн байгты. За, баяртай. Баяртай. Баяртай.